saɗi, ko toolii. Kala innde mum e yettoore mum. Haray ɗoo yon naatude ɗoo senndi ton. Après ɗoo, si mi faali. Joggitii mi taali. Waɗa téléphone on kadi mode avion. Ok. Voilà. Ɗoo mi sikki goɗɗo dérangetaa. Nden waɗa kadi ɗimmo on ɗoo en mode avion. Focus. Do not disturb on. Ok, naatuɗo woo no anndi ko waɗetee kon, maa ko abboraa kon. En attendant, haray mi faala en jentito ɗoo o maaku. Min fuɗɗino on heɗintinde nde ñande mo yiltitotoɗen ɗoo e muɗum. Haray ka timmuɗe wuluure woo fuɗɗoɗen. E misal. Fewndo ɗoo. Fewndo ɗoo. Hay almaamiiɓe. Hay almaamiiɓe. E ustaadiiɓe. E ustaadiiɓe. Hiɗen yi'ude. Hiɗen yi'ude. Hiɓe kellana. Hiɓe kellana. Ko ko fewndi. Ko ko fewndi. Ko droit maɓɓe. Ko droit maɓɓe. Parce que ko ɗum ɓe jingani. Parce que ko ɗum ɓe jingani. Kono wi'ugol. Kono wi'ugol. Wonde oo ɗoo constitution no yaadi e diina. Wono oo ɗoo constitution no yaadi e diina. Hiɗen foti janngutude mo. Hiɗen foti janngutude mo. Min mi janngaani mo fof. Min mi janngaani mo fof. Ko toɓɓe ɗiɗi himmiran e makko. Ko toɓɓe ɗiɗi himmiran e makko. Toɓɓere aranere nden. Toɓɓere aranere nden. Hiɓe waɗi nder ton. Hiɓe waɗi nder ton. Wonde. Wonde. Gila ka o voota. Gila ka o voota. Ko obligatoire. Ko obligatoire. Mawɗo paykun. Mawɗo paykun. Naada mo. Naada mo. E école française. E école française. Si o janngini ɓiɗɗo makko Alqur'aana tun. Si o janngini ɓiɗɗo makko Alqur'aana tun. Ɓe ñaaway mo. Ɓe ñaaway mo. Ko ton kaala. Éducation obligatoire, ɗum waɗi. Naam. Wallahi. Yani ko maa on tigi naada. Ko maa on tigi naada. Paykun makko. Paykun makko. E jannde. E jannde. Nizaamiyya. Nizaamiyya. Ɗum woni école. École. Si o naadaaka ton. Si o naadaaka ton. Honɗum? Honɗum? O ñaawete. O ñaawete. Jooni non. Jooni non. Enen. Enen. Leydi ndin. Leydi ndin. Hannde si en ndaari. Hannde si en ndaari. Jogiiɓe galleeji Konaakiri ɗoo ɓen fof. Jogiiɓe galleeji Konaakiri ɗoo ɓen. Ɓurɓe ɗuuɗude ɓen. Ɓurɓe ɗuuɗude ɓen. Est-ce que ko diplôme maɓɓe hokki ɓe ɗin? Est-ce que ko diplôme maɓɓe hokki ɓe ɗin galleeji maɓɓe ɗoo? Honɗum hokki ɓe ɗi? Ko honɗum hokki ɓe ɗi? Ko barki o Alqur'aana. Ko barki o Alqur'aana. Janngugol Alqur'aana. Heɗitee moƴƴa o live ɗoo, parce que on anndi min ni o min mi janngaali hari o ñawge maɓɓe ɓe waɗi ɗoo. Ko inneten kon fittordi ndin. Woɓɓe non, ino anndi ko non nde yeyirde non, woɓɓe woni e janngirde, woɓɓe woni e anndinde. Jaka ino ton ka ɓuri hulɓinaade kon, ko tawata kon jakaari enen en anndaali. Ko ɓay non woɓɓe ɓantanii en foronji, foronji tiga ɗin, ɓe waawi non yi'ande en ko wonnoo ley ton kon. Ɓee ɗoo cernooɓe men ko suusuɓe reedu, suusuɓe goonga, dartaniiɓe goonga. Mi anndaa ɓe, mi anndaa ɓe few. Mi anndaa ko Lagine ɓe woni, ko Senegaal ɓe woni, ko Gambi ɓe woni, ko honto ɓe woni, ko leyɗe Porto ɓe woni, mi anndaa. Kono jentitee ɗoo maaku makko on, maaku maɓɓe on, ka ɓe woni e yewtude en fii ko ko ɓe windi e nder ndi fittordi maɓɓe ɗoo, nder o ñooge maɓɓe ɗoo, ka jamaa on haani faamugol. Mi heɗintina on ɗoo non hannde ko Alhaji Ibrahima jaabii yewtere men nde waɗɗen kon. Yewtere men nden hewtoyii ɓe, ɓe jaabike. Non seulement ɓe jaabike en, mais ɓe jaabike kadi ɓee ɗoo. Ɓe jaabike jamaa Lagine on ko raɓɓiɗi kon, parce que mi sikkaa ko min tun ɓe jaabii ɗon. Heɗitoɗon ɗoo, nanon ko ɓe maaki kon kañun Alhaji Ibrahima, Oustaz Ibrahim Dalaba, mi sikki ko Kaala woni ka maɓɓe, kaa ko honto, ko Golodi, mi anndaa, ko Dalaba ɗoo woni ka maɓɓe. Woodi ka ɓe maaki ɗoo. Haray jentitee non moƴƴa, pooɗon noppi. Ɗoo non yo yewtere nden ɗoo juutude tawo, mi faala on lanndaade. Ndaa ñande ko mi innunoo yo on fontu juuɗe ɗen, jogoɗon, tamboɗon e ñeddugal ngal tawata ndiyan hino e maggal. Ɓurnooɗo neeɓude on, en âme et conscience, mi lanndorii on fii Alla, jaaboree kadi fii Alla, ko expérimentation wonɗen e waɗude. Ko njelo e mooɗon waɗi kon ko lanndinoɗen kon, go'o, wowlon hakkunde mon e Alla, min mi waɗuno. Hakkunde e Alla, min mi waawaano waɗde. Winndon ɗimmun ɗun, ko minitaaji jelu wawnoɗon tambaade hakkunde mon e Alla, ko haa minitaaji jelu wawnoɗon tambaade, tawnoɗon on ronki. E ko honɗun tammun ɗun woni ko taskiɗon e kon ko waɗuɗon ɗon e kon ko Toola yewti on kon? Ko honɗun woni ko suutunoɗon faamu on? Ɗun ɗoo non no lanndii wonɗo woo, waɗuɗo e mo waɗaali, ko honɗun faamuɗen e kon ko waɗuɗen ɗon? Enee, mi waɗii tun fii tampingol on, mi waɗii tun fii jaasingol on, waɗa on jalnori, E ma'ana mi ridiculise on tun, ko ɓe innata kon e français, mi waɗi on tun jalnoy, mi jalkiti on tun, kon ko mi waɗi ɗon, mi feetini on tun, ko feetere waɗɗen ɗon. Ko ɗee lanɗe ɗoo tati mi landi on. Aranun ɗun, ko njelo e mo waɗi? Ko njelo woni waɗaali, wowlon. En âme et conscience. E nder nunɗal mo kala hakkunde mun e Alla. Waɗuɓe ɓen, ko haa honde tuma ɓe waɗi, e nee ɓe juutinno, ɓe fuɗɗino seeɗa tun ɓe tawi ɓe ronki. Tammun ɗun ko honɗun woni ko taskiɗon, faamuɗon e kon ko waɗɗon ɗon kon? Woodi ka mi yewti goɗɗun ka lannitoode. Kono onon, e galli mon ɓernde tun, ko honɗun wonnoo ko faamuɗon ɗon e kon ko waɗirɗen ɗun ɗon? Hiɗon tanƴini mi jalnii on tun, mi waɗi on jalniri tun, mi jalkitii on tun, mi kujinii on tun? Ka woodi ko suutuɗon nder ton faamuɗon? Haray ko ɗun ɗon woni ko mi lanndii. Mi lanndo on non lanndal gonngal tawata jillidaa e fus. Si tawii hiɗon jogii ñeddugal, wi'en weer, waɗuɗon kafe nder ton. Goɗɗo si buɓɓike on, ɗen kafe ɗon ɗe hibbi, hiɗon wuggaade mo wuggaade fotton tun buɓɓondiron. Ɗen kafe, maa ɗan ɓiraaɗan, maa kala ko woni nder ton. Si tawii hibbi, ko honɗun waɗi hibbani? Mi fillitoo lanndal ngal. Hiɗon jogii miran. E nder on miran, ƴetten ko pullo anndiraa kon, hiɗon waɗi kosan nder ton. Hiɗon seppude, goɗɗo goo no seppude. Fotton tun buɓɓondiron. On miran mon ko woni e nder makko kon hibba. Wi'en ɗoo kosan ɗan, si ɗan hibbi. Haray ko honɗun woni ko hibbini ɗan? Ko honɗun waɗi si hibbi? Ko ɗun woni ko mi lanndi on, mi jaaboyto on ɗun ɗoo, si Alla jaɓi, si Alla anndintini lan ka lannoode men live on. Haray jentitoɗen ɗoo, wi'uɗen ko à 1000 wonɗen fottaade, fewndo ɗoo ko 600 et quelque. Ko baki o Alqur'an. Janngugol Alqur'an. Janngugol Alqur'an. Janngingol geɗal jom Alqur'an. Janngingol geɗal jom. No woodi yimɓe. No woodi yimɓe. Sabu maɓɓe. Sabu maɓɓe. Ɓiɗɗo maɓɓe on. Ɓiɗɗo maɓɓe. Ko Alqur'an on fow janngata. Alqur'an on fow janngata. Janngataa jannde wonde. Janngataa jannde. Ko wonaa Alqur'an. Ko wonaa Alqur'an. Tawa hay si o jannga jannde wonde. Tawa hay si o jannga jannde. O janngore. O janngore. Kono ko Alqur'an on o jannga. Kono Alqur'an on o jannga. Jooni non si wi'aama. Si woni ko bee hunnaɗaa ɓiɗɗo maa. Ko bee hunnaɗaa ɓiɗɗo maa. École française. École française. Si wonaa ɗun a ɲaawete. Si wonaa ɗun a ɲaawete. Haray ko constitution l'islam non. Haray ko constitution l'islam non. Laïc wi'aaɗo on. Laïc wi'aaɗo. Ɓay ɓe waɗi tun gooto ɓe. Ɓay ɓe waɗi gooto ɓe. No waawi rewirde Allah. Waawi rewirde Allah. No faalira non. No faalira. Ɗun ɗoo kadi ko si yaadoyi e maslaha maɓɓe. Ɗun kadi ko si yaadoyi e maslaha maɓɓe. Sabu aroyay ɗoo jooni julde. Sabu aroyay ɗoo julde. Si a yaadaa e juulugol. Si a yaadaa e juulugol. Ko liggo wi'i yo juulugol. Ko liggo wi'i yo juulugol. Ɓe wi'a ɓe nanngete. Ɓe wi'a ɓe nanngete. Ɓe wi'i non gooto ɓe rewir Allah no faali. Ɓe wi'i non ko laïcité. Ɗimmun ɗun. Ɗun non, ɗimmun ɗun. Wonde. Wonde. Ko enen ɗoo mi woni e haalande ka haala. Ko enen ɗoo woni e haalande ka haala. Haa annden haqqille ko jogotoɗen. Haa annden haqqille ko jogotoɗen. Wonde. Wonde. Debbo e gorko. Debbo e gorko. Ko yo fotu tek. Ko yo fotu tek. Ɗun alaa ton. Nane dey. Jentite. Honɗun Allah daali? Honɗun Allah daali? Ar-rijalu. Ar-rijalu qawwamuna ala nisa. Ala nisa. Worɓe ɓen. Worɓe ɓen. Hiɓe jonnaa priorité. Ɓe jonnaa priorité. E dow sonnaaɓe ɓen. E dow sonnaaɓe ɓen. Si arii non. Si arii non. Wonde gorko e debbo fow yo fotu. Wonde gorko e debbo fow yo fotu. Ko ko fewndii Europe to ko. Ko fewndii Europe to. Rewɓe ɓen no laamii worɓe ɓen. Rewɓe ɓen no laamii worɓe ɓen. Ko ɗun artoyta gaa. Ko ɗun artoyta gaa. Jooni ɗii ɗoo ɗiɗi tun. Jooni ɗii ɗoo ɗiɗi tun. Kamɓe wonanɓe en ton. Kamɓe wonanɓe en ton. Ɓe tawata hino kippi diina kan. Tawata hino kippi diina. Ɗii ɗoo ɗiɗi ɓe fotnoo débattude e majji. Ɓe fotnoo débattude e ɗii ɗoo ɗiɗi. Ɗun ɗoo ko almaani. Ɗun ɗoo ko almaani. Ɓe fotnoo débattude e majji. Ɓe fotnoo débattude e majji. Haa ɓe heɓana en solution e majji. Haa ɓe heɓana en solution e majji. Ɗoo yo ɗun wooteede lanna. Ɗoo yo ɗun wooteede lanna. Janngo mawɗo ɲaawoyee. Janngo mawɗo ɲaawoyee. Fii ko o jannginaali geɗaljo makko école. Fii ko o jannginaali geɗaljo makko école. Ko duɗe jelu jogiɗen? Ko duɗe jelu jogiɗen? Ka men. Ka men. Fuuta Jalo. Fuuta Jalo. Ɓe tawata. Ɓe tawata. Almuɓɓe no heewi few. Almuɓɓe no heewi. 100. 100. 200. 200. 300. 300. Tawa ɓee ɗoo fow. Tawa ɓee ɗoo. Ceernoojo on. Ceernoojo. Ko janngingol Alqur'aana on. Janngingol Alqur'aana. Bimbi. Bimbi. Ɲalorma. Ɲalorma. Kiikiiɗe. Kiikiiɗe. Ko ɗun ɗon tun o wondi e maɓɓe. Ko ɗun o wondi e maɓɓe. Si wi'aama non. Si wi'aama. Ko ɓee ɓe janngine école. Ko ɓee ɓe janngine l'école. Haray ko honno wa'ata? Haray ko honno wa'ata? Ɓiɗɗo maa on. Ɓiɗɗo maa on. Ko bee forceɗaa. Ko bee forceɗaa. Jannginaama ko a faalaaka. Jannginaama ko a faalaaka. École Alqur'aana. École Alqur'aana. Ko ɗun adii e ndii leydi. Ɗun adii e leydi. Ko honɗun adii? Ko honɗun adii e ndii leydi? Ko Alqur'aana. Ko Alqur'aana. Si wi'ete kay. Si wi'ete kay. Ɲaawete. Ɲaawete. Ko mo jannginaani. Ko mo jannginaani. Ɓiɗɗo mun. Ɓiɗɗo mun. Alqur'aana. Alqur'aana. Wi'ee on ɗon ɲaawete. Wi'ee on ɗon ɲaawete. Kono wi'ugol. Kono wi'ugol. Wonde. Wonde. Mo jannginaani ɓiɗɗo mun. Mo jannginaani ɓiɗɗo mun. École. École. Ko bee o ɲaawe. Ko bee o ɲaawe. Ko sariya on mo woni ɗon. Na sariya. Jooni non ɗun ɗoo no ton. Jooni non ɗun ɗoo no ton. Oo ɗoo non wi'ee. Oo ɗoo non. Hino yaadi e diina. Hino yaadi e diina. Honto ɗun yaadi e diina? Honto ɗun yaadi e diina? Alqur'aana Allah. Alqur'aana Allah. Sunna Nelaaɗo. Sunna Nelaaɗo. Wota wi'an non. Wota wi'an non. Zamaanu on fewndike. Zamaanu on fewndike. Ɓiɓɓe ɓen ko ɓe janngine école. Ɓiɓɓe ɓen ko ɓe janngine l'école. Ko goonga. Ko goonga. Kono ɗum yo wonu e choix mawɗo. Kono ɗum yo wonu e choix. Si o ndaari. Si o ndaari. O tawi ɓiɗɗo makko no mo faalaa mo janngine école. Ɓiɗɗo makko no faalaa janngine. Ahlan wa sahlan. Kono forsugol mo. Kono forsugol mo. Ko ɓe o janngina ko faalaa. Ɓe o janngina ko faalaa. Ko tampingol. Ko tampingol. Ɗum waɗi non. Ɗum waɗi non. Ɓeyden wattande yila. Ɓeyden wattande yila. Ɓeyden. Ɓeyden. Tinnaade. Tinnaade. Enen. Enen. E ko nannditata e meɗen. E ko nannditata e meɗen. Du'anagol. Du'anagol. Lii leydi. Lii leydi. Yo Allahu. Yo Allah. Ɓiltu en. Ɓiltu en. Ka ɓiliɗen ɗon. Ka ɓiliɗen ɗon. O newnana en. O newnana en. Wallitagol. Wallitagol. E wallitagol. E wallitagol. E wallondiregol. E wallondiregol. Haa. Haa. Goonga. Goonga. E nunɗal. E nunɗal. Ñiiɓa. Ñiiɓa. E ɗii ɗoo leydi. Ɗii ɗoo. آمين يا رب. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ربنا علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا واجعلنا للمتقين إماما. ويكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون وما هو إلا ذكر للعالمين. وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق ولكم الويل مما تصفون. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. ما جئتم به السحر إن الله سيبطله إن الله سيبطله إن الله سيبطله إن الله لا يصلح عمل المفسدين. وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ولا يفلح الساحر حيث أتى. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. إنا كفيناك المستهزئين والله يعصمك من الناس. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، hannde ɗoo ko asewe hawrituɗun 20 lewru jeenayaɓuru ndun, hino inne septembre e lewre e yewtere français. Ɗun hino hawriti hitaande 2025. Fewndo ka wonɗen yewtude ɗoo, leere jeetataɓo on hino feƴƴiri minitaaji 58. Haray ko fewndo ɗoo wonɗen e fuɗɗaade yewtere meɗen nden, nde tawata hannde kadi e yetti Alla ko tawi kon o newnanii en heyɗintingol nde jonnde meɗen, nde tawata ko toɓɓe tati woni ko jogiɗen, maa toɓɓe ɗiɗi e kuntoy, hiɗen mari kañun kadi ɓe werneten ɗoo ara yewta en ko fewndi kon maa ko feƴƴi kon senngo Senegal. Toɓɓere meɗen aranere nden, en yewtay fahin e kon ko ɓe inni ɗoo wo ko constitution, kon ko tawnoo jaka hari en anndaano hino maawi nder ton, kon ko tawnoo hino suuɗinoo nder ton, ka woɓɓe goo pooɗi hakkille meɗen e muuɗun, ko ɗun woni sariya maɓɓe jeeɗiɗaɓo on e nder ɗin cappanɗe e goɗɗun ka ɓe winndi maa 20 e goɗɗun, mi anndaa ko jelu, ko mi anndi ɗoo wo ko ɗeri 48. Ko honɗun woni ko ɓe winndi ton, ko tawata ɗun ɗoo no hulɓinii luutiyankaaku mo ɓe suuɗi nder ton on, mo tawata on janngo e janngo goɗɗo suusataa immaade, ɓiɗɗo muuɗun si immoyke wi'i ko ɗun, ko honno ɓe ƴetti ɓe soomiri ɗun nder ton. Allahu akbar. E reedu an ndun taw ɓay mi yi'i ɗun ɗoo ndu taƴi. Mi annditi non ko leydi ndi tawata maamaaɓe meɗen cippiri, janngi e nder defte, wowli fii sifa ɗii ɗoo yo accu. Yimɓe almaamiiɓe non jooɗoo kañun wi'a, sifa no nanirɗon ɗoo, wondema kamɓe ko ɓe yi'i nder ton kon no feppude Alqur'aan on. La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyi al-azim. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ɓay mi janngi ɗun ɗoo, mi sikki leydi ndin ndi dimbi e hoore ley koyɗe an ɗen. Subhanallahi. Luutiyankaaku ka tawata yimɓe halkiraama sabu mun. Annabaajo on fewtiti yimɓe ɓen wi'i ɓe, on addii ko tawi hay gooto additanooki mo on e muuɗun. Duuɓi, duuɓi, duuɓi feƴƴitoya yeeso ɗun ɗoo. E hoore mawɓe men ko daranii kon fop, jaka ko ɗun ɗoo yawɗon haa ka koɗollaaji meɗen, yeetiɗon yimɓe ɓen, mawɓe ɓen, waɗuɗon du'aaji, jannguɗon Alqur'aana e hoore ɗun ɗoo, yo du'aa waɗe jaka hiɗon anndi ko ɗun ɗoo jaka soomuɗon nder ton. La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyi al-azim. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Miɗo faalaa ronditaade juuɗe an mi wulla. Miɗo faalaa ronditaade juuɗe an mi wulla. Ɓiɓɓe Fuuta ɗowta ɓee heeferɓe ɗoo haa ɓe naatoya Fuuta. Ɓe ñammina ma, naa meere si du'aaji men alaa jaabaade hannde kadi. Naa meere hiɗen ronki anndude ko e honɗun wonɗen. Leydi ila non e hoore yimɓe meɗen wara ɓe. Giite immoo sunna jawle meɗen. E yi'i ɗoo sadakaaji jalan ɗi ɓe wi'i ko sadaka, ɓe wallini ga'i, ɓe hirsi ɗi. Aw teddungal mon, toɓɓere ɗimmere nden, ɗin ga'i ko ga'i musiɓɓe mooɗon wonnooɓe e ɗaɓɓude nguure e muuɗun ka buruure. Si hari hankin ɗoo nun ko innetenoo ko civil wonnoo e arde wara jawle yimɓe, fii ɓay ɗen jawle no naati e gese maɓɓe, aw hannde ɗoo ko CNRD tigi ƴetti pick-up je yehi naati Terelen Foore to, nangi koyce siɓɓe meɗen, yehi hirsoyi ɗee ɗoo golle sanamu. Seeku Tuure, en anndii ko ɗun o noddiranoo nduru buuse. Baaben makko hari ko wonnoo golle mun, ko buuse, fii yo ɓiɗɗo mun on laamo, ɓe yahayno ɓe ƴettoya na'i. Tuma goɗɗo ari inni no waɗude woo sadaka, maa inni no hirsude, ɓe anniyoo ko ɓiɗɗo makko on ɓe hirsani. Awa ko ɗun woni ko arti ɗoo. Jamaa Lagine, jooɗee deƴƴinoɗon, ɗaanoɗon, fankon. Sikkon ko menen wonɗon e waɗude. Innuɓe ɗoo hoore muɗum ko cadre Fuuta. Innuɓe ɗoo hoore muɗum ko mawɓe Fuuta. Wi'i, geɓe ɗen fii yo ɗe artu Fuuta, hino laawol ngol ɗoo. On yi'ii ko honno won yimɓe woni e peɗorde haa hewtoya. Toɓɓere ɗimmere nden non, ko ɗun wonɗen yewtude fii mun. Ɗin sadakaaji maɓɓe jalan. Yiltitoɗen ɗoo non 2022, ngen nagge nge yi'unoɗon wane, nagge wane, lahe, ko inna lahe wi'etee. Nge yi'unoɗen ngay kay no jasa, ɓe taƴi daande nden, ɓe ukki nder ton, ɓe waɗi yiite, ɓe sunni. Hiɗon annditi on tuma mi firanno en, min ni ko honɗun woni firo na'i ɗin, si a hoyɗii nagge? Mi yeetino en janfayno ton ka. Awa jaka ko nagge nge ɓe faandinoo ngen ko Sadiba. Ko ngen ɗon ɓe ƴetti, ɓe naɓi, ɓe hirsoyi, ɓe ukki ka nder ngayka, ɓe sunni. Ko ɗun waɗi si ɓe waawi warude Sadiba ko ɓe waɗunoo mo kon. Awa ɗoo non ko kolce 40 hirsidaa. Ɗee kolce 40 ɗoo ko public kadi ɗe waɗaa. Ko honɗun ɗun ɗon firi? Findinee moƴƴa hakkille mooɗon, jentitoɗon ndee yewtere mo. Na hulɓingo hay gooto mi ari. Mi aru findingol en, holla en, anndina en tanaa mo tawata on yimɓe no jooɗii ɗoo no ndaarude mo no fanki. On tuma, ngen nagge ɗon, ko sengo Zerekore ɓe yawnoo, ɓe jasoyi ngayka, ɓe hirsi, ɓe accaali haa maayi, ɓe ukki ka nder ngayka, ɓe sunni. Duuɓi ɗiɗi yeeso ɗun, c'est-à-dire 2024 ɗoo, Sadiba naadoyaa e nder kaso, o waraa. En yiitaali fure on ɗon, yeetaama tun yimɓe waraama, o waraama. Célestin Belovogi kadi, même chose. Awa ɗoo non, ɗii na'i ɗoo, ɓe ar ɓe wallini ɗi e stade. Ko Seeku Tuure waɗaynoo kon pendaison publique on, adda yimɓe ɓen wara ɓe yeeso jamaa on fow. Ko ɗun woni ko ɓe faandii e ɗii na'i ɗoo, ɓe yahanoy non na'i fulɓe kadi. Jalanji ɗin ko yeetiiɓe kon yo ɓe waɗu. Karmokooɓe maɓɓe ɓen, yo ɓe yahu ɓe jattoya no ɓe yaltinirnoo non Alhaji Sellu ka suudu maɓɓe. Ɓe inni si nduu suudu ɗoo liɓaama, Alhaji Sellu yalti, haray ko nii kañun kadi ɓe liɓirta fii parti maɓɓe on, ɓe liɓirta fii jaawo maɓɓe on. Jam waalo tallo. Awa ko non kañun kadi ɓe yeetorii ɓe ɗoo, ɗii na'i ɗoo si yahanaama juuɗe fulɓe, ɗi jattaama, ɗi addaama e kene, ɗi hirsaama, ɗi sennditaama e nder foore on fow, e nder ca'e ɗe ɓe faalaa ɗen fow yahude huɓindoo, ko nii kadi ɓe nanngiroyta kalaldeeji meɗen ɗin, ga'i meɗen ɗin. Caamaatooɓe meɗen, jaambaarooɓe meɗen ɓen, ko nii ɓe nanngiroyta ɓe kañun kadi gooto gooto, ɓe waɗa ko Seeku waɗunoo kon, ɓe sennditoya ɓe e ley pelle, ɓe adda ɓe e stadeji, ɓe adda paykoy, ɓe inna ndaaree traître ɓe ɓen. Ko ɓee ɗoo janfii leñol mun, janfii leydi men ndin hannde ɗoo non en nanngii ɓe, hiɓe waɗeede non ko sariya on wi'i e maɓɓe, exécution publique. Ko ɗun woni ko CNRD waɗoy ɗoo Sigiri ko yi'uɗon ɗoo ɓe waɗii ɗee kolce 40. Kala dartiiɗo ɓe, ko ɓe waɗi ɗoo kon ɗun ɓe waɗata. Ko yewteten ka toɓɓere men ɗimmere. Toɓɓere men tammere nden, e yewtay non fii ko ɓe inni ɗoo 45 000 hommes. Ɓe wi'i hiɓe déployé sur toute l'étendue. Ɓay en lanndike EI, ko honɗun EI wi'i en, ko tawata kon hannde ɗoo ko ndaaro ngon non, ko ceede ɗen non, ko ramli ɗin non, si a toɓɓii, maa ko ɓen ɗon ko Abubakar Kamara men on, mi anndinay non Lagine. Hino marnoo EI muuɗum on depuis plus de 30 ans, enen Lagine eɗen marnoo ɗum. Menen kam e wonnoo ka collège, hari si ɗa marnoo question, ko ɓe innaynoo ya yew posana question on, o mo ɓe innata kon Abubakar Kamara. La science, kono émission makko on de innetenoo. Kala annduɗo e winndan en ka commentaire ji. Mo marnoo émission, mo tawaynoo ko ya winndan mo lettre, lanndoɗaa mo kala ko faalaɗaa, o addante no réponse on, o yeeto ma. On émission makko mo wi'aynoo musique. Si o fuɗɗoo, o yewta ko o yewtata kon haa o waɗa kañum kadi musique. Ko ɗum ɗon hari wonnoo kanko areeji makko ɗin. Mo anndunoo piiji ɗin fow kanko, kala ko lanndinoɗaa mo o yetto ma. Ɓay non en lanndike ɗo internet on, ko ɓe wi'i effectif guinéen ɓen, force de défense et sécurité on ko jelu. Effectif armée on ko jelu, ɗum ɗon fof en adday ɗo jonne jamaa on. En yetti non Allah fota fota, en jarni mo, tawi ko kanko woni ko newnani en heyɗintingol nde jonde ɗo. En torike mo yo waɗan en jonde nden jonde barkinaande. Yo hawrindina e sawaaba e ko ko mi yewtata ɗo, mi fura ɗum, mi fuufa ɗum ɗo no ɓuri e feewirde. O hawrindina on onon kadi sawaaba ka jentitagol, nanon ɗum ɗo, faamon ɗum ɗo, huutoren ɗum ɗo no ɓuri e moƴƴirde. Mi heɓa nafa ko mi yewti kon, heɓon onon kadi nafa ko jentitiɗon kon. Si ɗum ɗo non laatike, mi hawriti on hawriti, yetten Allah, waccen mo, jarnen mo, sabu haray kanko handi e jarneede. Kanko woni moƴƴo on, kanko woni ganndo on, kanko woni wawɗo on, enen e waawata. Si tawno mi ar faljude, faljineede, fawñaade, feggaade maa faayude, ton felan pandi, anndee ko neɗɗo wondi kon, ko ɗum woni haray ko mi yaltintini. Ɓay non haray mi timmaa, onon kadi on timmaa, kono si en hawtindiri mo kala ko mari kon nafa en. Donc, haray mi torike on yo en wallindir. Lelliton ko lelli kon, faamon ko faaminaaki kon moƴƴa, wurton kala kon ko tawata hino aali. Si tawi na ɗii ɗoo fow, annden seytaane, ko o ganndo, ko o mawɗo, kono ko o bonɗo bof. Ɓay non goɗɗo o wonii mawɗo, himo anndi no ardirana en ka bimbiiji, o wonii kadi ganndo, mo anndi no ardirana en ka binndi, ko raɓɓiɗi kon mo anndi en moƴƴa, mo anndi ko honɗum woni lo'ere meɗen nden, ko Alla tun waawata en dandude bone makko. En torike Alla yo ɓurtu lo'inde seytaane, o okkora en hakkil e doole e faamu e pinal no waawen huɓiraade hoore meɗen, haray yanaali e ko ko tawata haray mo jasani en gayɗe. Amin ya rabbal alamina. Haray hiɗen fuɗɗaade yewtere nden nde tawata hiɗen mari ɗo ewe faatulle ɗiɗi ɗe tawata en faala hiwrondirde e fii muɗum. Hiɗen mari kañum kadi haray waɗugol du'a ɗo fii ɓee ɗo ɗiɗo non. Waɗa kañum kadi du'a weltano jamaa on fii kon ko wi'unoɗen ɗon musiɗɗo meɗen yumma mun hino fukki sengo France. Ɓe tawata hari hiɓe foowi moƴƴa non, en torike hari waɗangol ɓe du'a fii yo ɓe hisu ɓe daɗa. Hara en fuɗɗoray ɗon tawa en anndinay ɓe gaynaali hisude few, kono alhamdulillahi rabbil alamina fuɗɗike hayfude. Fuɗɗike hayfude, eɗen anndi goɗɗo si innaama mo yani, ko ɓuri kon e nder ɗen balɗe arane ɗon, ko ɗen ɗon woni balɗe haray ɗe on tigi ɓura hulaneede nden. Si ɗen ɗon ko ɓuri kon ɗe feƴƴi, haray hino hasii ka on tigi hisa. Ɓe gaynaali daɗude few, kono alhamdulillahi rabbil alamina hiɗen tanƴini kisiyee ka yalta e muɗum. Ɓeyden du'aaji ɗin, ɓeynguure nden haray ɓe weltanike en fota kon ko waɗɗen ɗon sabu ɓe yiino battinde. Fellitee kañum kadi du'a e battinay ɓay ko Alla woni ko yamiri en, ko kanko kadi woni ko fodi en. Ko dewal woni du'a. Haray en ɓeydu toranagol ɓee ɗoo fii yo ɓurtu hayfangol ɓe. Si iwii ɗon kañum kadi haray en yanñay waɗen e kala ɓen tawɓe hino mari nawnaaje. Man maa no mari nawniraaɓe, en torike Alla yo Alla ndikkinan en kala nawniraaɓe meɗen ɓen. Ewe faatule ɗiɗi ɗe jogiɗen ɗen, ko adii kon kadi tawo, ko musiɗɗo men mo wonduɗen ka FRAPP, mo tawata baaɗiraawo muɗum wi'en, mi sikki ko nièce ko non wi'etee. En tout cas, jiwo maɓɓe mo tawata hari no sengo Sénégal, jibinande Labe, woni ko faatii ton, ko marɗo tellen duuɓi 40, 40 haray e goɗɗum on, ko e nder ɗum ɗon o woni e nder 40ji ɗin, woni ko o faati Sénégal ton, fure on natta surroyaa ka meɗen. Haray e innde FRAPP on, en torike mo kanko on musiɗɗo meɗen ɗon tawo yarlagol. E yanñi ɗum ɗo e ɓeynguure makko nden fow, en torike ɓe ɓe fow yarlagol. Woni ko wondanooɓe ɓen Sénégal ton, woni ko wondanooɓe, woni ko wonɓe ɓen sengo Lagine ka fure on natta surra ton. E weltanike kala ɓen darinooɓe fii o fure ɗo no waawi e nattireede, ɗowte haa ka hewtitoy ka meɗen ton surra. Hara en torike ɓeynguure makko nde o acci nden ɓaawo wano paykun makko mo mari markun telle wano duuɓi 20, e miñiraaɓe makko tato ɓe tawata hari o bandiraawo meɗen ɗo hino dankiiɓe, no wakkili moodi ko raɓɓiɗi kon, ko debbo wakkilanooɗo woni ko sifaa mo kanko. En torike Alla yo Alla yawtan mo, yaafanoo mo. Fahin kañum kadi haray musiɗɗo men mo welduɗen e mum moƴƴa ɗo, mo tawata tultata liveji meɗen ɗi, mo minata o yaay fayɓe, wontiranɗo en sengo États-Unis ɗo, wi'eteeɗo Mariam Ba, niiniraaɓe amen woni ko faati. Kanko fayda ko ɓen ɗo woni ko ɓuri anndude, neene maaketenooɓe, neene Faatumata Ba, anndiranooɓe wi'eteeɓe Nen Fanta dow Taraw. Ɓee ɗo woni ko faati hankin sengo Conakry Anta Nord, ɓe surra hannde ɗo ka alansara, ko hankin ko tellen ka geeƴe woni ka ɓe laati fure, ɓe surra hannde ɗo ka binde alansara, hiwrondiral ngal waɗi sengo Africof on e nder quartier Anta Nord on. Ɗii faatulleeji ɗo ɗiɗi non en hawtindiray ɗo, fewten ɓe kamɓe taw, heɓuɓe faatunde non, wano kanko yaay fayɓe ɗo, haray en torike mo yarlagol ɓe faatiiɓe ɗo, en torike kañum kadi ɓeynguureeji ɗin fow, woni ko ɓe Bulleere ɓen, woni ko ɓe wontirɓe Pita, woni ko ɓe Senegal, woni ko ɓe Sarlo, woni ko wontirɓe Conakry ɓen, haray fow haray toraama yarlagol. En torike Alla yo Alla yawtan yaafano kala faataniiɓe en ɓen, yo Alla yawtan yaafano ɓee ɗo fow, yawtana yaafano denndaangal julɓe ɓen. e nokku kala ka on tigi haray woni ka laatori fulo. Amin ya rabbal alamin. Haray ɗen anndi piiji ɗin hino satti moƴƴa non. Faatulleeji ɗin, si en heɓii ɗi, naa fow waawata annditude wonndema du'a on, ko on ɗon woni hannde kadi haray ko waawanɗaa furee on. Si a waɗanii on tigi on furee ɗon du'a, haray a neldii mo kon ko tawata ko ɗum o ɓuri hatonjinde. Ko ɓurata non jaabaade, ko du'a on mo tawata ko ɓiɗɗo makko mo accuno wonɗo ɓaawo. Si oo ɗoo waɗi, dambugal ngal haray ngal uddaaka, haray hewtoray on tigi. Donc haray rerɗini ɓeynguure nden moƴƴa wakkilagol e ɗum ɗoo. Haray yaay fayɓe, e kañum kadi haray la Colombe, haray on toraama e yarlagol moƴƴa non ɓe o faatuɗo. Si e iwi ɗon, hiɗen fuɗɗaade yewtere nden nde tawata on nanii ɗoo ɓe musiɓɓe meɗen ko yewti ɗoo fii affaire, kon ko ɓe inni ɗoo wo ko constitution. Mo tawata ko janngo ɓe eɓɓi waɗugol woote ɗen fii makko. Haray non on bus on addanii lan ɗoo image ka wi'aaɓe ko ɓen forma fii yawgol waɗoya référendum on à l'intérieur. Mi yii image on une fois, mi waawaali mo yiitude ɗi mum, parce que mi anndaa ko ɗum waɗi si tawi haray ɓe bloku, mais en tout cas, mi yii image on nde wootere no sennditee, ka woɓɓe arii no manifesta yeeso suudu, ɓe wi'i, "Jonnitee min mbuuɗi amen ɗin." Hiɗon annditi non hanki mi yewtuno e mi inni, représentant ɓe ɓen tigi parti politique ji ɗin, fokkitunooɓe ɓen yawgol waɗoya supervision on, ɓe henndaaki mission ji maɓɓe ɗin. Hankin kam yewtayno min ni haa e 21 heures, 22 heures, hari ɓe habbi yo Orange Money ji maɓɓe ɗin déposé fii yo ɓe yimooɓe ya, woɓɓe tawa ko fii affaire 1 million wona yewteede. Mi ɓeyditani en ɗon, superviseur ɓe ɓen tigi e observateur ɓe ɓen, ɓe waawaali yaade. Ɗon e weetoyde woɓɓe goo tawi addi message ɗin hinaa goonga. Tola ko wolta kon, c'est pas vrai. Alhamdulillah rabbil alamina, mi waali mi ɗaani kam finoyta ɗon. Tawi image yalti wowluɗo kon ko mi yewti ɗon kon. Ɓee ɗoo le ko formaaɓe ɓen. Haanuɓe tawde Jibi e Juma, no haanuno taw ɓe hewtiino ka birooji maɓɓe, découpage o waɗaama, ɓe anndi kon to woni biro maɓɓe, ɓe anndi kon to woni werde maɓɓe. Si tawii non hannde ɗoo asewe, woɓɓe no duwa yaade haa yoomu, hiɓe arde han jooni ɓe inna per diem ji maɓɓe ɗin, formation mo ɓe waɗana on ɓe henndaaki mbuuɗi, haray ɗum ɗoo kon to fokkiti. C'est pourquoi en hendike information wondema il se peut que tardivement hannde ɗoo ɓe wi'u ɓe waɗi report on, hannde kadi jooni c'est à dimanche le 28 ɓe woni e waɗoyde kon ko ɓe wi'i ɗoo référendum maɓɓe on. No wona woniri wo ko hakkundeeji maɓɓe tun. En ɓeyditi ɗum ɗoo tun fii yo jamaa on anndu combien de fois CNRD hino e nder wula kajan, honto CNRD hino e nder tana njano, haa honto CNRD hino maapi, sabu mbuuɗi alaa, ɓe nodditii jamaa on, hiɓe reeni kañum kadi ka wi'aa ɗoo boycott, hiɓe hersi, ɓe ngoƴaa janngo ko honɗum waɗoyta. Hiɓe tanƴini janngo si weeti, ɓe yi'oyaali yimɓe ka yaasi. Saare nden laaɓi, haray ɗum ɗoo tun wonanii ɓe échec njano. Donc, ko ngol kulol ɗoo, min du, en tout cas, mi yiɗataano tawgol, himiɗo tawa, mi faaltaake wonde ɗoo e place maɓɓe. Si wii ɗon kañum kadi, e nder yewtere nde wonɗen e waɗude ɗen, anndintinen e waɗii ɗoo publication mo holluɗen ɗoo, mo tawata hay fus mi yennaali e nder makko. Kono o yii commentaire ji ɗin ɗoo, fii o vidéo mo yaltintinɗen ɗoo, honorable Cellou Baldé e kanko général Aminata, ko ɓe waɗi. Mo tawata naa min waɗini ɓe, naa kadi gooto e men waɗini ɓe. Mi yennaali kadi, naa kadi e nder ɓeynguure maɓɓe. Mi naatu nder ton mi inni, ko ɗum ɗoo woni ko yi'uɗen, ko goɗɗo goo kañum kadi wonnoo ko wi'immi, ɓe mari sonjaa ton. Alaa kulli haal, fii wota yewtere nden juutu, mi jaabotaako ɓen wowluɓe ɗon, en blokataa kadi gooto fanni manti o yennaali. Mi yiltitoyto e mooɗon, mi yeetoo on non janngo ko honɗum waɗi si waɗirɗen ɗum ɗon. Yahee non tun ndaaron profil kala ɓen arɓe yenni ɗon e ɓen arɓe defandi ɗon. Wonɓe e wiide, haanano ka yewteede tawa kay liton, to yeggitu. Vidéo Alaji Sellu, wi'aaɗo ko Alaji Sellu yaltinano ɗoo. Ɓuri ɗum ɗoo hulɓinaade, ɓuri ɗum ɗoo ñiddude. On tuma o yawno yeeti ɗon ɓen ɗon kon ko ɓe waɗi ɗon ko wota ɓe waɗu. Ko mi faalaa wiide, on wii ɗum ɗoo tawaaka e lutte on. En tout cas, ɗoo ko personnalité politique. Neeɓiraal non Coldplay, Coldplay hino waɗude no ngari concert, kon ko ɓe inta kon kiss cam, c'est-à-dire o caméra jindoowo e nder public on ton hara no filma yimɓe, holla ɓe ko no ɓe darori. Ɓe fewtino ɗon couple tawɓe ko wonɓe e gollidude. Kono mo kala e maɓɓe ko jombaaɗo e jombi. Ɓay fewtini e maɓɓe gorko on way way so suuɗoto o dirta, in on image ɗen anndi haa honto o sirkiluno ɗo. Ɓen ɗo le naa ɓe personnalité publique. Ko vie privée maɓɓe. Kono ko honɗum sakkitorno? Oya démissionnuno, tawno ɗon ko kanko woni directeur, parce que debbo on hari kaka ressources humaines wonno. Mo kala e maɓɓe kañum kadi seedi, oya seedi e ɓeyngu mum, oya seedi e moodi muɗum. En fait, ko enen han jooni jooɗi e yawitagol, ka tawata goɗɗo innaama ko mo mari couple, goɗɗo innaama himo mari responsabilité ji, yo sifa ɗi piiji waɗu. Mi anndintina en no, Jooɗagol e jullere an e goɗɗo tawa eɗon ƴetti ɗon jogondiri, ɗum tawaaka ka inna politique no waɗde. Lanndaaki few. D'ailleurs, ka diina eno inna gorko duwaaka foppaade debbo janano. Ɗum ɗon hiɗen anndi ɗum, en nanngay tun woni waɗugol ɗin. Donc, onon wonɓe arde ɗo waɗa ɗin excuse ji, c'est libre à vous, hein. Kono ngarata ɗo waɗa ɗon ɗo leçon de morale. Non seulement vidéo on ittetaake, ça c'est un, et deux, kañum kadi mi tawi pas on ko mi waɗi ɗon kon. Kala sikkuɗo kañum kadi je suis tombé bas par rapport ko maɗɗum, mi filto kay, mi tawi pas kañum kadi kon ko mi waɗi ɗon kon. Onon wonɓe arde ka commentaire ji ɗon, nanga wi'ugol que je devais pas parler de ça. Ah, parce que jooni musiɗɗo mooɗon on memama, gorko mon e debbo mooɗon on sutama fii mum, vous trouvez que ne devait pas parler de ça. Mais une fois goɗɗo e politicien ɓe ɗo jooni, on nani ɗo piiru, hay si ko rumeur hoore makko, vous allez venir ƴetton baape tawnon ka dow to. Anndi ko o deux poids, deux mesures mo wonɗon e waɗde. Ko o hilfinmi e mooɗon. Fanni manti ko goɗɗo, c'est bon. Si ewti e mooɗon, non, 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 c'est pas bon, duwa ka wowleede. Awa ɗum hinaa ka ɗerol ɗo. Hiɗon anndi kala ko wowletee ɗo fii vie privée ji yimɓe, mi arata mi ukko nder ɗum. Hiɗon anndi ɗo piiji wowletee ɗo, d'ailleurs mi yeeto on ko futilité jota e wowlo fii muɗum. Là que j'ai posé une question, que j'ai donné une information par rapport à un comportement indécent mo tawata onon tigi ɗon, hiɗo yiɗuno yo taw hara ko neeniraawo mooɗon wonno e waɗeede ɗum ɗon. Hiɗo yiɗuno tawde, si innama ɗo hara meɗɗuma Général Aminata, ko neeniraawo mooɗon, par exemple, hiɗo yiɗi yi'ugol, ɓay ɓiɓɓe ɓee ɗo, men tawɓe ɓen ɗum ɗo welaali ɓe, hiɗo yiɗi yi'ugol neeniraawo mooɗon no jooɗodi e goɗɗo mo tawata na baaba mooɗon, hiɗo jogondira e makko wano non e nder vidéo, hiɗo yiɗi ɗum hakkunde mon e Allah. Si ko ɓeyngu mo wonnoo mo kanko Général Aminata ɗo, hakkunde mon e Allah, hiɗo yiɗi yi'ugol ko tawata onon tigi e makko on alaa yeeɓodaade, yo jooɗodo e gorko janano, ɓe jogondira non, ɓe mawlira non juuɗe yeeso mooɗon, hakkunde mon e Allah. C'est-à-dire ko o anngal nunɗal mon mettatan mi quoi. Tuma faamin ɗon onon, vous avez des leçons de morale à donner à quelqu'un, alors que non si ari hewti e mooɗon jaɓata. Ko ɗum mi waddi e goɗɗo par rapport e ko ɓe woni e wiide ɗo ko élection Miss, élection Miss. Min ni hakkunde ma e Allah, bandiraawo ma jiwo, hiɗa yiɗi yi'ugol himo yeeɓire ni e ɗi réseaux sociaux ji. Kay ɗe yiɗi ɓeyngu ma, yo taw hara ko ɗum ɗo waɗete, inne ɓeyngu ma no yalti no yeeɓirani ɓandu muɗum. No inne woni élection Miss, goɗɗo okki mo oto wa, o yehi mo waalo e otoji, hôtelji. Min hiɗa waawi yiɗude ɗum hakkunde ma e Allah. O inni mo yiɗata o, kono mo kala e choix muɗum. O inni, ok, mo kala e choix muɗum. Kono anndu sifa ngu ñooguɗo a yiɗata e nguɗo naato e ka nder suudu ma. Parlant justement de ces élections Miss. Encore une fois, je respecte tous les deux. Mi wowli kañum kadi, min, ce sont deux personnes mo kala e maɓɓe marié. J'ai mis de l'humour dedans. Onon ɗon ara ɗon non nanga wi'ugol, il fallait pas parler de ça, il fallait pas parler de ça. Qu'est-ce que j'ai dit? Ko ɗum mi wowli? Mi naati e nder vie privée maɓɓe. Ka min ni ɓe nangida. Koko yaltiti kon, il faut commenter les faits tels qu'ils sont. Et j'ai donné une information. Information mo tawata, ça n'a pas été mis sur la place publique. Sonja mo tawata ɓeyngu makko on en voyant ça. Yimɓe ɗon anndi ko njelu naɓani ɗum ɓeyngu oya. Ka ɗum anndi ɓiɓɓe makko ko njelo naɓani mo ɗum. Awa accee fii Allah, ɗin leçon de morale ji naɓanee lan ɗi to. Voilà, jooni non arten non e live meɗen on, ça c'était juste une parenthèse, mi uddituno, mi ferma mo kañum kadi. Oustaz Ibrahim, par rapport e ko yi'uɗon ɗo article 7. Mi faala on jentito ɗo yewtere nde ɓe waɗi nden, nde tawata hiɓe jaabitaade kon ko tawata ɗon e wowli fii muɗum. Ɓe nanii ko yewtaa kon, yimɓe interpellii ɓe. Nanen non excuse mo ɓe waɗi on ɗo par rapport e kon ko tawata kon, ɓe humpitike non ko woni nder ton kon naa ko moƴƴi. Nanen. Wiyaama jooni o sariya ɗo, e nayle mo kala jokkay diina mum kan hara hula ɗuɗɗintaake e mum. Gooto sakkotaako mo fii yo rew Alla. Awa ko woni ton kon kañum kadi e neele naamuuji goo ɗi tawata ɗe yiɗini alaa nder ton. Haray menen men wiyay ko ɗum ɗo mawɓe amen ɓen woni ko wayninooɓe e ɗo men yaltata. Menen men jaɓay, men ara men gollita ɓe men jaɓi. Men toroo ɓe awa on ɗon kadi jaɓe. Si tawi non ɓe tinii awa goɗɗum goo nder ton ko ɓe huli, ɓe waawi men maakande. Ɓe waawi. Awa, si ɓe tinii ton goɗɗum ko ɓe huli, ɓe waawi men maakande. Fii honɗun onon Ustaaz Ibrahim on tinaali kon ɗon? Kon ko wonɗon yewtude ɗo. Ko teddungal non mi yewtirta on kadi, no mi yewtirno on ndeya ñande goo e kañum kadi. Onon o wi'i on taskike, on ndaari, on tawi kon ko woni kon ka nder constitution nder ton. Sariya on, diina kan salaaki no waawi yaadude e diina kan, ko ɗum wi'uɗon. Jooni si on artii ɗoo non o wi'i onon jakaari on taskanooki on ndaaraali, si goɗɗo non kañum ndaari yiltitike e mooɗon wowlanii on yara yo ɓe wurtan on. Haray ko honɗun wonnoo rôle mooɗon on? Idaa ja'akum faasiqun bi naba'in fatabayyanu. Ko honɗun taskiɗon e ɗun ɗon on? Onon tawɓe ɗon ardii diina ɗoo. O article 7 ɗoo mo tawata en ɗo janngande en ɗoo. Mo tawata kon l'État, ko ɓe wi'i kon e nder on article ɗon. Les êtres humains naissent et demeurent libres et égaux en dignité et en droit. Wo yimɓe ɓen, banu Aadama ɓen, ɓe fop ɓe heɓete, ka ɓe heɓaa ɗon taway ɓe foteter ka sengo ndimu maɓɓe e ka sengo haqqeeji maɓɓe. Toutes les formes de discrimination basées sur l'ethnie, la religion, la région, la couleur et la couleur de peau, le sexe, le patronyme ou le prénom, la langue, l'état physique ou mental, ainsi que les croyances et les opinions politiques, philosophiques et religieuses sont interdites. O article ɗo ko wonɗo yewtude fii mum. Ka wi'uɗon ɗon on ndaari, on tawi, kono jamaa yo jentito taw ɗo, ko wonɗon e wi'ude kon fii o taw woni mi tooñay on. Nane ɗo ko ɓe woni e wolde kon ɓe précisa kamɓe ko ɓe yi'i ton ko waɗi si ɓe wi'i ka diina hino feppondiri e ko ko wona waɗeede ɗo. Jentito ɗen. Menen mawɓe amen ɓe wi'ino jaɓi ɗum ɗa, ɗum ɗa jaɓaaka, dartane. Ko ɗum ɗon ɓuri moƴƴude e ɗi fankugol tun, wi'awa jooni ɗum annike. Haray no kadi, ɓen tawi yo men déplace. Wonaa yo men aru nokku ngootu tun, wi'awa eɗen waawno wi'ude en fottay, Dalaba fof si wi'i fottay Keebaali ɗo, fof fottay. Fof fottay. Nayi. Inchallah. Kono menen kadi yo men yahu e nokkeeli men ɗin fof, men yi'a ton. Men yiida e yimɓe amen ɓen kadi ton, men jentoo ɓe. Wooda ko men winndi e agenda hoy amen. Si men heɓii feere no men sowndora. Yeesooɓe amen ɓen men sowndoo ɓe. Nani de. Ɗoo e ɗum, menen tigi hakkunde amen gaa men wi'a, "Nokkel kaari, eɗen haani waɗde huunde kaari." Immoɗen, daroɗen, toroɗen du'a no ɗum wonira. Ɓay nokku bee nokku, ɓiɓɓe nokkel kaari nden anndi rôle ressortissant. Hiɓe gollude golleeji buy, ɗi tawata timmintinay ko laamu ngun fuɗɗino. Maa memmintina goɗɗum ko laamu ngun ara dewta hoore ɗum. Awa. O yi'i ɗo yo ɓe lottu e kon ko tawata kon ko sujet on nun, ɓe yalti e makko, ɓe yehi jooni hollugol e wondema kamɓe ɓe arii ndaarugol ko ɓe yi'i kon ellaaji no woodi e ca'e ɗen, e kula, fulasooji ɗin, e koɗooli ɗin, ɓe yiltito wo ɓe yaha ɓe sowndoyo hooreeɓe maɓɓe ɓen, ɓe yeetoo ɓe ko hatonjinaa kon. Jooni non, hiɗon fop on nanu no sorti maɓɓe mo ɓe anndinno on wondema, a, diina kan hino inna wota gooto doole e makka. Si tawii non sariya addaama ka tawata, wasi haray nandi aranun hiɗen marno on problème, goɗɗo waawataa rewde diina muuɗum, ɓe inni kamɓe ko ɓe souteniri o, ko ɓe wi'i ɗo constitution, ka tawata mo kala waɗa e diina muuɗum kan e hoore no hisiri. Ko ɗum woni ko mi janngani on ɗo. Toutefois, fii kala wi'aama yimɓe ɓen ɓe heɓete haray ɓe fota ter, ɓe inni toutes les formes, kala mbaande discrimination ko tawata goɗɗo o inñinte, goɗɗo o haasete, ka tawata ko o haasorte ko tippude e leñol makko ngol, ko tippude e hoɗo makko ngol, e nokkuure makko nden, iwdi makko ndin, diina makko kan, ɓanndu makko ndun, noone ɓanndu makko ndun no woniri non, ko daneejo, ko ɓaleejo, ko métisirjo, e senngo awra makko on, ko ɗum woni ko gorko maa kaa ko debbo, patronyme makko on, ko ɗum woni yettoore makko nden, maa ɗum innde makko nden tigi, nde tawata innde kaarire haray no anndaa ko kaariɓe woni ko jeyi nden innde ɗon, ɗenngal makko ngal, ko ɗum woni yewtere nde o yewtata nden, haala ka o waawi kan, e mbaadi ɓanndu makko ndun, ko belsuɗo, kaa naa hinaa belsuɗo, ko bunɗo, kaa hinaa bunɗo, e état physique makko, e état mental makko on, ko ɗum woni hakkille makko ɗen, noone no ɗe wayi non, hara on tigi wikkoraaka, inñiraraaka sabu ɗum ɗon, ka tawata kon on tigi kañum kadi senngo ka on tigi hoolii kon, wi'ugol ngol min ko mi julɗo, min mi hoolaaki Alla no woodi, e o wimɓe ɓen kañum ko sanamu kañum woni e jokkude, ɗii ɗoo fow inñingol goɗɗo sabu ɗii ɗoo on ɓe inni hino toŋaa, ko ɗum woni article 7. Kono naa ɗon tun ɓe darii, ɓe yahoyi yeeso ɓe inni, nul ne peut être privilégié ou désavantagé pour les raisons et pour les raisons énumérées à l'article 2 du présent article. Bon, article 2 on mi anndaa kon ɗum ɓe yewti ɗon on. Kono ɓe yahoyi yeeso ɗon on, ɓe inni l'État promeut la parité homme-femme dans la consultation, puis on yaltiti yeeso ɗo won kon, dans les conditions déterminées par la loi. Ko ɗum woni ko ɓe yewti ɗo. En nanii ɓe karmokooɓe meɗen ɗa ko holli wondema si tawii gorko e debbo on hino fota ter ɓe fonni ɗii ɗo. Kono ko honɗum woni ko ɓe suuɗi ɓe faani nder ɗo? Ko wi'ugol ngol wondema si tawii goɗɗo a iññinirii mo sabu kon ko o suɓii kon ɗon. Ka ɓe wi'ugol ngol ɗoo sengo ka mbaadi, wi'ugol ngol ko gorko e debbo. Ko si goɗɗo ɓiɗɗo maa ñande goo finoyii ɗoo inni, "A baaba, min no mi immori ɗoo nii mi yi'i hoore an, ɓandu an ndun ko ɓandu debbo mi jogii." E piide misal, enɗi an hino woodi jooɗiiɗi seeɗa. Hito an ngon hino ɗaati, yaadu an hino ɗaati. Min himiɗo tanƴinii tun ko mi debbo woni ka nder ɓandu ɗoo. Ɓandu an ndu woni tun ɓandu gorko, kono ko mi debbo woni e nder ndu, ko wonkii debbo mi jogii. O yaha ɗon haa o inna yaayiraaɓe makko kaariiɓe maynooɓe, hari ko o boobo, ko ɓe woni ko artiti e makko, sifa woɓɓe goo ko wowlata kon, a on debbo tawɗo on ko mbaadi gorko o jogii. Himo mari cembe, mo mari doole, hito makko no urki, sukundu makko juuta, himo yiɗi kuppugol sukundu makko, o waɗa hoore makko garçonnet, mo yiɗi waɗugol casquette, mo yiɗi waɗugol pantalon, ko kanko e worɓe tun weldi. Oo ɗoo kañun kadi ñande goo fina yeeto mawɓe muuɗum ɓen, hey, ko ɓandu debbo mi jogii, kono ko wonkii gorko mi mari. Haray min ko mi ɓuri yiɗude hoore an ko e taw on nodday lan gipi hannde ɗoo min kadi hannde kadi gorko. Oo ɗoo non wi'uɗo hoore mun ko gorko, o innay kanko kadi o faalaaka sinaa rewɓe ɓen. Ko ɓee rewɓe ɗoo hannde kadi o faalaa, parce que si innaama gorko, gorko ko gorko e debbo yaadata. Si innaama debbo, ko debbo e gorko kadi yaadata. Ɓee ɗoo ɗiɗo si yahii haa suɓoyke, on debbo ɗon suɓoyke debbo goo mo njaatondira e mum, maa mo yaada e mum. Gorko on kañun kadi wi'uɗo on hoore mun kañun ko debbo woni e nder nduu ɓandu ɗoo. O ndaari gorko haa o yiɗi o inni min mi faala ye njaatondir. Subhanallahi. Si ɓee ɗoo ɗiɗo ɓe naɓoyaama e sariya, ɓe invoqué o article ɗoo, ɓe innaama wondema hinaa yo ɓe wikke, hinaa yo ɓe iññine, naa yo ɓe doole, sabu kon ko ɓe suɓii ɗon, o article ɗoo haray hino protégé ɓe. O article ɗoo haray no hiwi ɓe. Sariya on waawataa ɓe ƴuppude loyru, sabu kon ko tawata kon o article ɗoo no ton. Ko nii fuɗɗorta. On anndi bonɗo on, seytaane, o ardirantaa neɗɗo on ka boni ɗon tun. Neɗɗo moƴƴo on ka moƴƴi ɗon o ardiranta mo. O fuɗɗoo mo hollude piiwun kun wasi ko moƴƴun. O naɓa mo e makkun haa o feƴƴintina mo e makkun. Kala non ko feƴƴintini bone on haray naati. Awa sifa ɗee leyɗe meɗen ɗoo ko nii ɓe ɓodirta, ko doy doy ɓe woni e waɗirde. Hiɓe wi'ude ɗoo a waawataa yanande goɗɗo sabu ko o suɓii kon, lakum diinukum waliya diin. Sariya on hino jaɓi ɗun, laa ikraha fi diini, naa ya aru doola goɗɗo fii diina makko kan. Kono ko ɓe faandii ɗoo, ɓe wattori ɗon kañun kadi wi'ugol mbaadi awra on tigi on, ko ñande on tigi suɓoyii ka tawata hinaa ɗun ɗon feppondiri e luttuɓe ɓen, sariya on hino hiwi on tigi, goɗɗo waawataa mo waɗde goɗɗun. Ko ɗun ɗoo non mawɓe meɗen ɓe wona wi'eede hino feppondiri. Ustaz Ibrahim, o wi'ataa on janngaali o article ɗoo, parce que ko wonɗo yewtude fii mun. Hii, luutiyankooɓe ɓen, ko honɗun de Alla daali fii maɓɓe ka Alqur'aana? Onon hiɗon immaade ɗoo darana yimɓe wonɓe e yarude beere, yimɓe wonɓe e fenude, yimɓe wonɓe e wujjude. Kono on suusataa yaade sowndo ɗon ɓe ɓe wi'uɗon hooreeɓe mooɗon fii ɗun ɗoo. Ñande non lette ɗen ari, ɗe ara ɗe juura e jamaa on fop, sabu onon hiɗon hulani hoore mooɗon, sabu onon hiɗon heɓude nafaaji mooɗon ɗin, fankon ɗon e muuɗun. Ko sifa ɓee ɗoo non wona e wi'eede wo yo ɗofte. Mi torike Alla. Tawɗo on kanko e mo anndi kon ko suuɗi e ɓerɗe ɗen. Mo anndi mo kala e mon ko woni e waɗde kon. Yo wirtu mo kala e mooɗon ko woni e waɗude kon. Mi torike Alla. Yaa Sami'u, yaa Mujiibu, yaa Aliimu, yaa Qahhaaru, yaa Aliyyu, yaa Maalikal Mulki. Alla, wirtu kala ɓee wonɓe e waɗude bonki, hino janfaade men, hino janfaade diina maaɗa kan, Alla. Alla, ɓay an hiɗa anndi nunɗuɗo, hiɗa anndi wonɗo e waɗde kañun kadi ƴoccori, wonɗo e waɗde bonnere. Mi torike ma Alla, wirtu kala ɓee wonɓe e waɗude ɗoo ƴoccori no wallindirde e CNRD e janfagol diina maaɗa kan, janfoo yimɓe maaɗa ɓen. Yaa Allahu, yaa Maalikal Mulki, yaa Aliyyu, yaa Fa'aalun limaa yuriid, yaa man yahkumu bayna ibaadihi wa yafsilu baynahum yawmal qiyaamati fiimaa kaanuu fiihi yakhtalifuuna. Mi tolike ma Alla, laɓɓin hakkundeeji amen ka aduna ɗoo, wirtaa ɓee tawɓe ɓen hannde hino wawde wasi ɓe janfoto ma, ɓay a janfetaake. Ɓee wonɓe e janfaade men, mi torike ma Alla, ñaawo hakkunde amen ka aduna ɗoo, hara accaali haa hewtoyee ton. Wirtu kala on wonɗo e waɗude ɗoo janfa e hoore amen hannde ɗoo. Wirtu mo Alla, weeɓitaa mo e kene. An tawɗo on, hiɗa surra on toriiɗo ma yaa surru mo. Kono hiɗa wirta on tawɗo on, o suɓike wirta kan. Mi torike ma Alla, wirtirɓe fow gooto e gooto yaltina ko onti woni e waɗde kon. Mi torike ma Alla, wota accu gooto e ɓee ɗoo no tawiri non a accaano yeddunooɓe ɓen fewndo Annabi Nuuhu. Mi torike ma Alla, men tororii ma no yamirɗaa men non. Men habborii ma no fodirɗaa men non. Alla, wirtu ɓee ɗoo gooto e gooto, debbo e gorko maɓɓe, payko e mawɗo maɓɓe. Wirtu ɓee ɗoo fow e kene wiƴƴitaaɓe ɓe fof men yi'a ɓe ɗoo. Sansu mbaadi maɓɓe ndin, men yi'a mbaadi maɓɓe ndin tigi tigi, ndin mbaadi ndi ɓe suuɗani men. An hiɗa anndi ko honɗun ɓe mari. Ka haala welka ka ɓe woni e wowlude ɗoo, ɓe faamina ɓe anndaa e ko ɓe woni, maa ɓe faaminay ɓe ko laaɓi. Mi torike ma Alla, laɓɓin hakkundeeji amen no laɓɓinirɗaa hakkunde jemma e ñalorma. Mi torike ma Alla, senndu laawi amen no senndirɗaa hakkunde yaadugol ka yiite e yaadugol ka aljanna. Waɗan men ɗun Alla, men torike ma ka mbawdi maaɗa. Ka tawi ndin mbawdi maa ndi alaa kattude. Wallu men ɗo'o. Wallu men fewndo ɗoo, sabu men hewtii ka tawata si a wallaali men ɓee ɗoo foolii men. Si ɓee ɗoo foolii men, diina maa kan foolaama. Mi torike ma Alla, lo'in ɓe e wirtaa ɓe e yaltinaa kon ɓe ko woni e waɗde kon fof jamaa on yi'a. E yi'i janfa ka ɓe maawani men kan. Alla, yaltintin ɓe e kene, no woniri non ko an waawi yaltintinde kala kon ko tawaɗa ɓerɗe ɗen no suuɗi. Weeɓitu ɗun e kene yalta petten no naange nge yaltitirta non men fop men yi'a nge Alla. Ya Rabbal Aalamiina. Yaafoɗon lan oo coup de gueule mo mi woni e waɗude ɗoo. Sabu si yehi haa tawi habboranooɓe ɓen yo feewu, yo ɓe nunɗu, yo ɓe wowlu goonga on, ɓe fanki e hoore ɗun ɗoo. Hiɗo reeni sadakaaji sanamu no ɓe woni e waɗirde non. Aren non e toɓɓere ɗimmere nden. Nden nde tawata on fop hiɗo reeni ɗoo ko waɗaano haynde wootere ko en anndaano. Sadaka hiɗen anndi. Innee yimɓe no waɗude sadaka fii udditugol juulirde. Ngaari wootiri, ga'i ɗiɗi, ga'i tati, addee joƴƴinee, ɗi wallinee, ɗi hirsee, fewtee qibla on, hirsiree no haaniri non, ɗun ɗoo jogitee hara piti pitinnaaki haa gayna ɓuttude. Teewu senndee no haaniri non, jonnee jonneteeɓe, defee ko defetee. Kono yo ga'i wallinire nii e stade. Daande nden wippitee tun taƴee, accitee ɗon ɗun cowtoroo, dampita no dampitiri wo. Hiɗen anndi ɗun ɗoo feppaa few e diina kan ka wi'i kan. Onon wi'uɓe ɓen hiɗon ardii diina, onon wi'uɓe ɓen hiɗon anndi diina, wonɓe e fulasuuji, wonɓe e saare, yi'on ɗun ɗoo, annditon le ɓee waɗuɓe ɗun ɗoo, naa parti politique waɗi ɗun ɗoo. Ɓee waɗuɓe ɗun ɗoo, naa njulaaɓe waɗi ɗun ɗoo. Ɓee waɗuɓe ɗun ɗoo, naa paykoy waɗi ɗun ɗoo. Ko wi'uɓe no ardii leydi ndi tawata onon kadi Alla no halfini on diina makko kan e ndin mayri. Jooɗoɗon fankon ɗun ɗoo yi'on. Hiɗon reeni onon tigi hiɗon anndi maandeeji yimɓe sanamu ɓen. Ko fewndo Numuruudu e fewndo Fir'awna ɗii piiji anndanoo. Ka ɓe araynoo ɓe itta sadaka kulle, ɓe ara ɓe itta sadaka yimɓe, jamaa on fop yi'a ɗii sadakaaji ɗoo no waɗee. Hirseteeɗo hirsee yeeso maɓɓe, kullun hirseteekun hirsee yeeso maɓɓe, ko juɗetee juɗee yeeso maɓɓe ɗon fop yi'a. Hannde ɗoo hiɗon reeni ɗii ɗoo fow no waɗeede. Kono ko hombo e mooɗon udditi karaho muuɗum, yewti ɗii ɗoo inni yo ɗe accu, wi'i ɗii ɗoo koko aali, wi'i ɗun ɗoo feppaa hay nokku? Ko hombo e mooɗon wowli ɗun ɗoo? Ko ɗoo taw onon tigi wirtiɗon taw. Jamaa on yi'i, anndii ko wi'uɗon hiɗon jooɗii, ɗon jokki kon, ko honɗun haɗata on fewtugol ɓe, yeetooɓe, ko ko wonɗon e waɗde ɗoo haraamun, ko ko wonɗon e waɗde ɗoo bid'a hino e muuɗum, ko ko wonɗon e waɗde ɗoo sirku hino e nder muuɗum? Nduu sanamuuru ndu reenoɗon ɗoo hannde ɗoo, ndu waɗaama symbole. Hiɗon ɓornaade dolokaaji muuɗum, ɗon ɓornaade kufunaaji muuɗum, hiɗon arde jooɗoo ka musique ji woni e waɗde, jooɗoo e ka ɓe woni e waɗde. Ko honɗun diina ka wi'i on mum? Hakkunde mon e Alla. Hal hunaka ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq? Wallahi alaykum. Ayb alaykum. Ko wallahi si on tuubaali ruttiɗon, onon ɓee wonɓe e waɗde ko wonɗon e waɗde ɗoo. Nanngal Alla ngal, ngal sattay, ko maapinimmi non e ɗun ɗoo woo, ko ɓay si lette ɗen arii ɗe hawrataa e mooɗon onon tun. Ɗe hawray e ɓen tawɓe ɓen ko bonnuɓe e mooɗon, hawra kañun kadi e ɓen fankuɓe e mooɗon, hawra e ɓen ɓe tawata kañun kadi no hulunoo kono no jooɗii no fanki ɗon. Ɓee ɗoo fof heɓay oo tallal lakke ɗoo. Finee yo jamaa Lagine immoɗon. Haray koɗo meɗen on himo arde ɗo, hiɗen wattude mo nder ɗo, fewndo ka tawata ɗo, timmi 49 minutes. Haray, Ramadan, si tawi hiɗa ndaarde live on ɗo, addu invitation on, mi ndaara no mi ƴettira ma ɗo. E toɓɓe ɗe wi'uɗen ɗen fof ɗo on, haray kadi hiɗen humpiti wo avion je tippike ka frontière hakkunde meɗen e woɓɓe inni Libéria, woɓɓe inni Côte d'Ivoire. Mi heɓaali précision, ko ka woɗɗaa ɗo fello Simandu ngon avion je wo tippike hankin. Jooni non artugol ɗo e o effectif mo ɓe inni ɗo wondema hiɓe mari 45 000 hommes, haray ɓay en landike EI ɗo, EI ko inni armée guinéen on ka sengo sooriiɓe ko 12 000 hommes maruɗen. Effectif on non fow, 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 hara ko innetee police, gendarmerie, e ɗum a honno, e police, gendarme, kañum e militaire, e ɓe ɓe innata garde forestier, kala ko innetee garde, fow, fow, fow ko 45 000 Wikipédia wi'i en hino woodi. Ko on nombre mo ɓe inni ɗon ɓe déployé. Ɗen hélicoptère je mi yewtidi e goɗɗo o inni mi wo, si tawi hara ko goonga hiɗen marno ɗen, fii honɗum défilé feƴƴunooɗo on ɗon, ɗen avion je ɓe yaltinaano ɗe? Pourquoi? Mi alaa naatude e détail ji e ko honɗum e honɗum woni soomi ton. Anndee tun non ɗo ɓee ɓe yaltini ɗo, woɓɓe e maɓɓe yaltuɓe ɓen ɗon, yaltirtaa nii tun, artitoya nii tun. Haray Ramadan, no mi wiiri non, si tawi hiɗa ka nder live nder ɗo, addu invitation maaɗa on, mi waawa ma ƴettude, mi reenaa ɗo invitation hay gooto taw ɗo nii nii, fii yo mi waawa ƴettude ma, yettoɗaa men ko honɗum haray feƴƴi sengo Sénégal on. Sénégal ka tawata on fof o yi'i ɗo ka carte électeur je yimɓe ɓen jogitaaɓe saliiɗe jonnude. Haray non mi faala yo on jentito ɗo fii affaire manipulation on janngo. Résultat ji ɗi ɓe faalaa ɗin jentitoton ɗo France 24. Hino waɗi yewtere, nde yewtere nde tawata ko 26 secondes, kono mi faala yo on jentito ɗon manipulation mo Malice Diakité on waɗi ɗum. Haray jentitee ɗo yewtere makko nden nde tawata no mi wiiri on non ko 26 secondes, on on 26 secondes ɗon. Himo yoni ɗo moƴƴa non fii yo waaw nande ɗo ko ɓe woni e préparude jama on, ɓe faamina wondema opposant ɓe alaa. Les quelques opposants au projet de nouvelle constitution en Guinée n'ont pas souhaité s'exprimer. Le président déchu Alpha Condé et l'opposant Cellou Dalein Diallo, dont les partis politiques ont été suspendus par le régime, multiplient les appels au boycott du scrutin sur les réseaux sociaux. Ils affirment que ce projet de nouvelle constitution vise à permettre au général Mamadi Doumbouya, je cite, de se présenter à l'élection présidentielle, contrairement à ce que prévoyait la charte de la transition. Ce dimanche, plus de 6 millions de Guinéens sont appelés à se prononcer pour ou contre ce projet de nouvelle constitution. Voilà. Je vais faire cette partie en français, m'adresser à trois catégories, à trois groupes. Le premier groupe, m'adresser aux chaînes d'information, particulièrement celles françaises, France 24, TV5, RFI. Et particulièrement dans cette sortie-ci, m'adresser à France 24. France 24, c'est le premier groupe. Le deuxième groupe, je vais m'adresser aux autorités françaises. Là aussi, nous avons deux catégories. Les autorités militaires et les autorités civiles. Et en quatrième catégorie, je vais m'adresser à l'élite guinéenne. Cette élite, qu'elle soit religieuse, qu'elle soit politique, qu'elle soit tout simplement du côté des intellectuels, je vais m'adresser à vous. France 24 est une chaîne française qui a été boycottée, critiquée, parfois même elle a été interdite dans certains pays africains. À un moment donné, nous pensions que c'était une forme de dictature que les dirigeants de ces pays faisaient sur ces chaînes d'information. Mais en 2024, nous avons remarqué un traitement partial de l'information dans un pays où nous savons tous la réalité du terrain, les faits et rien que les faits. Nous l'avions dénoncé l'an dernier. Il y a eu un semblant de changement, des rectificatifs. Mais là, pour tout homme averti, pour tout journaliste, pour tout connaisseur de l'information, vous avez écouté ce petit extrait de quelqu'un qui se dit être journaliste, qui connaît les b.a.-ba du journalisme et qui connaît la valeur de chaque mot quand il est placé. Lorsque Malick Diakité dit les quelques opposants au projet de constitution, le fait de dire quelques opposants signifie qu'il y en a peu. Pourquoi avoir employé ce mot? Première question. Ça, c'est à l'intention de France 24, hein. Parce que le dernier appel qu'on fait là, à l'intention des Guinéens, aux élites, ça ne sera pas bon pour les chaînes d'information là. Ça ne sera pas bon pour aussi le deuxième groupe auquel nous allons nous adresser, c'est-à-dire les autorités françaises. Ça commence par ces genres de sorties. Ça se termine par ce que vous avez vécu au Sahel. Nous avertissons avant que ça ne soit trop tard, afin que des mesures correctives soient prises. Vous semblez ne pas vous lâcher de ce journaliste. Vous semblez d'ailleurs même être complice de ses sorties. Sinon, l'autre fois, nous vous avions montré que sa prise de parole et les personnes ciblées dans le traitement d'une information concernant le boycott de cette journée de boycott appelée par l'opposition, où il a ciblé certaines personnes que vous avez vues à la longue étant des supporters de la junte, nous vous avions alerté. Nous avions dit que si vous qui êtes là-bas en France, vous ne connaissez pas ce que votre correspondant est en train de faire, alors il est temps de vous occuper de lui et de le regarder de plus près. À un moment donné, nous avions vu qu'il traitait moins les informations et que c'était son confrère qui traitait à certains cas ou d'autres personnes. Pour nous, c'était une prise de conscience de votre part et une prise en main. Sauf que nous constatons que lorsqu'il s'agit de faire la manipulation, c'est toujours ce journaliste-là que vous utilisez pour manipuler l'opinion. Alors, lorsqu'il dit les quelques opposants, il n'y a pas que quelques opposants. Plutôt, ce qu'il fallait dire, les quelques soutiens qui sont en train d'inviter et d'encourager à ce que les gens votent oui, la bonne information aurait été celle-là. Ça, c'est un. Lorsqu'il dit que ces quelques opposants n'ont pas souhaité s'exprimer, voilà une manipulation, voilà un mensonge d'État. Parce qu'en disant qu'ils n'ont pas souhaité s'exprimer, c'est comme s'ils ont voulu aller vers eux et que ces derniers ont refusé de parler. À supposer que ça soit le cas, pourquoi vous ne mentionnez pas que lorsqu'on autorise aux défenseurs du oui de parler, mais qu'on interdise aux défenseurs du non de parler? Pourquoi ce journaliste n'a pas mentionné cela? À supposer que ça soit vrai, que les quelques opposants n'ont pas souhaité s'exprimer, pourquoi vous n'avez pas ajouté que c'est par peur pour leur sécurité qu'ils n'ont pas souhaité s'exprimer? Les faits, rien que les faits. L'objectivité aurait voulu que votre journaliste complète l'information en indiquant qu'un journaliste, de surcroît homme politique en même temps, s'est exprimé dans une conférence de presse en disant que aucunement il ne va accompagner cette constitution. Ça lui a valu une convocation à la police judiciaire. Pourquoi vous ne mentionnez pas cela? Pourquoi vous ne mentionnez pas que s'il y a quelques-uns alors qui sont opposés, que ces quelques-uns, c'est par le fait qu'ils sont en train de subir une pression, ils sont en train d'être traqués et certains d'entre eux sont menacés même de disparition? Pourquoi votre correspondant basé en Guinée ne mentionne pas cela? En fait, vous êtes en train de faire un jeu qui est celui du colon. Voilà pourquoi, justement, vous allez voir ce que nous allons faire sur la France. Vous avez pensé que cette bataille-là, nous allons la mener tout simplement sur les réseaux sociaux. Vous n'avez toujours pas appris la leçon. Les débâcles que la France est en train de subir en Afrique, cette montée de la Russie n'est que le fait de la politique médiocre de Macron. Vous pensez que nous allons nous taire comme ça? Vous pensez que nous allons permettre à ce que vous installez une nouvelle colonisation en Guinée? Hell no! Ça ne se fera pas. Le 28 septembre 1958, la Guinée a été pionnière. Elle a été le premier pays à dire basta à la France pour qu'elle sorte de l'Afrique. 67 ans après, vous pensez passer par votre gendarme française et par votre poltron de Mamadi Doumbouya pour ramener la colonisation en Guinée? Vous voulez nous faire avaler la couleuvre de cette LGBTQ? Vous pensez que cela va marcher ici? Hell no. Oh. Vous pensez pouvoir nous manipuler? J'appelle à la mobilisation populaire pour que désormais tous les intérêts français soient menacés. Je le dis encore une fois, puisque vous avez choisi cette voie de manipulation à travers les médias, À travers ce que vous êtes en train de faire, désormais, ça va être coup pour coup, œil pour œil, dent pour dent. Vous pensez nous manipuler de cette façon-là, vous utilisez encore un autre compatriote pour venir mélanger notre façon de faire. Vous n'êtes pas en train de faire un traitement objectif de l'information. Vous êtes en train de faire un semblant que vous êtes en train... Regardez, un sondage dit qu'aujourd'hui, les Guinéens sont d'ailleurs occupent la première place en matière de demande d'asile en France. Vous êtes en train d'engorger le système français, le système social français. Vous êtes en train de faire en sorte que des jeunes sont en train de se jeter dans la Méditerranée, ils sont en train de mourir dans le désert. La montée de l'extrémisme de la droite, c'est du fait de votre politique médiocre, hypocrite. Vous prenez des armées qui sont en train d'aller former des gens en Afrique pour que ces gens soient des dictateurs et vous êtes en train de parler de droits de l'homme, vous êtes en train de parler d'égalité et de valeur. Mon œil. Vous pensez que nous ne connaissons pas, nous vivons dans ces pays occidentaux, nous connaissons c'est quoi les valeurs occidentales, les vraies, pas celles que vous êtes en train de faire du deux poids, deux mesures. Regardez cette hypocrisie de Macron qui est en train de faire semblant qu'il est en train de soutenir un État, la Palestine. Pendant ce temps, vous êtes en train de détruire des États qui sont déjà en marche. Vous êtes hypocrite, voilà pourquoi les Français vont vous chercher. Vous pensez que ça va fonctionner de cette façon-là, ce deux poids, deux mesures ? Vous n'êtes que des hypocrites. Vous n'êtes que des poltrons, vos médias de propagande à la con. Pourquoi ne pas dire la vraie information ? Pendant ce temps, vous dites que des droits de l'homme sont bafoués en Birmanie. Lorsque ça vous arrange, vous parlez. Lorsque ça ne vous arrange pas, vous fermez les yeux. Ça ne marchera pas. Désormais, en torike jamaa on fop. Intérêtji françaisji ɗin kala kadi woni hannde kadi. En waɗay no ɓe woni e waɗirde non Sahel. Ko geguuje ni, tant que yiite ukkaaka e ɗee jigaaje ɗe waɗataa ko haani kon. On fop mobilisé. En gayniday e maɓɓe woni si Alla jaɓi. Ɗoo non yen gaynidu e maɓɓe. En yii ɗoo six ministres, premier ministre en 20 mois. France haa hannde heɓaali hari o sonja. Hiɗon forsude o situation ɗo sikka ɗum waaway marsude. Jamaa sonja fop immigré ko woni heɓude ɗo hannde à l'étranger. C'est du fait de cette politique hypocrite mo ɓay woni e waɗude ɗo. À leur tête Emmanuel Macron. O sikka ɗum waaway marsirde ni. Désormais en yahanay hoore nden tigi, na koyɗe wo wonɗen tappude, na juuɗe. Ko ko'e maɓɓe ɗen kamɓe tigi. En alaa yahande ɗo koyngal gootal junngo hay wooto. Ko hoore nden tigi hannde kadi yahanten. Emmanuel Macron, on t'a démasqué, on a compris ce que tu es en train de faire. Pourquoi vous pouvez vous en prendre au Mali, au Burkina, au Niger, vous en prendre à ces putschistes là-bas et laisser Mamadi Doumbouya ? Parce que ce sont vos intérêts qui comptent pour vous. C'est ce qui vous arrange. Ce ne sont pas les cris de cœur de Guinéens. Au 21e siècle, on est en 2025. On fait disparaître nos pères de famille. Vous ne parlez pas de ça. Pire, vous êtes en train d'aller même dans certains pays voisins, faire en sorte qu'on menace les opposants qui sont là-bas terrés. Vous ne parlez pas de ça. Et vous nous faites croire que vous êtes des défenseurs des droits de l'homme. Voilà l'arnaque du siècle que vous êtes en train de faire. Ça ne marchera pas désormais. Donc, haray Ramadan, miɗo ƴettude ma ɗo, yaafoɗaa ko ko mi waɗi ɗo o cri de cœur. Ɗo ni, on ngi cri de cœur, on ngi mi waɗi ɗo. Ɓe ɓe waawataake fankaneede. Gibi ɗo jooni hannde kadi. Faamingol ɗo wondema ka reportage makko ɗon. Mi waɗoya reportage on fof yi'on mo no ɓe traitiri mo non. Les quelques opposants, les quelques opposants. Ay nay nandi haray ko yimɓe seeɗaaɓe, janngo janngo ko ɗum ɓe utilisoyta ɗo. Ɓe inna ko seeɗaaɓe no wonno opposant ɓe. 90% de l'électorat. Ɓe lando inna e goɗɗum boycotté ɓe ɗi dawaaɗi immo ɗo jooɗo wi'ugol ɗo les quelques opposants. Haray ko saɗi ma ko tooli ka ɗuma ka ɗerol ɗo ni, si ɗa wawde lan nande ɗo, si ɗa wawde lan yiide. Est-ce que jama on ino yiide ma tan? Bon, bonsoir. Min mi alaa yiitaade ɗo. Mi alaa on yiide onon kadi. Ok. Jama on jooni habbo ɗo, mi lando jama on, est-ce que ɓe yiwde? Habbo ɗo quelques minutes, mi ndaara commentaire ji ɗin si ɗi ƴaway ɗo, mi itta commentaire El Hadj Bari on ɗo, mi ndaara kon ɗum yaltata. Il s'en fout. Mouvement Force de, Mouvement France Dégage. Oui, exactement, ko ɗum. Leeluma Cangel Jules Souleymane, habbo de jonno ɗo une minute, Ramadan, haa mi ndaara. Abdourahmane Bari, no, ɓe inni ɓe alaa mo yiide. Ok, jooni hino ɗo ko wonɗen e waɗde kon. On va couper. Reprenez live on, parce que oɗo déjà o heɓi. 1 heure de temps, peut-être no waawi wonde hara ko ɗum ɓe yimɓe ɓen inni wo on le voit pas, ɓe inni ɓe reenaama. Il est invisible. Hay Démocratique inni que tu es invisible, jooni habbo kupen. On va revenir ka tawata ɗon hannde kadi haray goɗɗum mi maska live on ton fii a waawa intervenir ɓe yiyama tigi tigi. Il y a pas de souci.